Hello, marhaba le barnamij ta Tet al Shajara. Taban alela ana ma bukun indu hu barnamij ta Tet al Shajara, itakum nas ma sharto. Ana bukun indu barnamij khas jabo le itakum ma BBC Media Action, ma shuraka. Wa kan itakum bi zakir fi sena al fat, ana kan bada barnamij da hawal al saha nafsiya aw kalamat bita saha al akliya. So na gistemir fogo, human ja kaman gal kede bada barnamij de tani mara. Ana bukun indu deif bi ja lana fi dakil studio badi showeya, wa ashan na bagder amulu barnamij de sawa ma badu. Wa yes, deif tai tagriban wasal fi dakil studio. Bes khalikum maana, hu de barnamij bita al BBC Media Action. So, hello and welcome to the program on mental health disorder, brought to you by BBC Media Action and other stakeholders. The program will run for three consecutive weeks, every Thursday from 12 to 1 p.m. starting today. And today you will listen to the first episode on stigma around mental health. And after that, Emmanuel Moju Andrea, clinical psychologist with Health Net TPO and a member of the Mental Health and Psychosocial Support Technical Working Group, will explain more on mental health issues as well as answering your questions on the topic. So, first of all, let's listen to this, and then you will, after listening to the episode, then later on you will be able also to listen to the expert, and then we will pick your calls for questions. Did you know mental health disorders can cause long-term suffering or even death? In 2025, more than 500 people died of suicide in South Sudan. A mental health disorder is a non-infective condition of the mind that changes one's thinking, emotions, and behavior. It can affect anyone, young or old. Many mental health disorders exist with a variety of symptoms and signs like social isolation, depression, inability to work, disengagement, sleeplessness, anxiety, burst of anger, and fatigue. This may result in severe disability and reduction in well-being and quality of life, consequently impacting individual, family, and village life. Mental health conditions are not contagious and may be treated. There is no need to hide them. If you notice any of these signs and symptoms in you or loved ones, please talk to a clinical officer or someone you trust. This message is brought to you by BBC Media Action in partnership with AMREF, Caritas, and the University of Verona, with funding from the Italian Agency for Development Cooperation. Nama, nama, de itakum nas ma hinaka, al hu shar bita barnamij de, al na gi ja bada fogo, wa lela taban na gi ja wonusu an mental health stigma aw fikra bita nas hawla al zol al indu mushkila fi agil tato. Wa hasa na bi bada ma awal halaka fi usbu da. Ana basma u deif tai already fi dakil studio, al hu Emmanuel Moju, u bagder ja ashrahu ketir an barnamij de u bi wadih hajat ketir kaman. Aw mumkin kaman jahiz sual taki kan na kalasu tawali, u kwes kan ta asalu sual ashan hu bi jawab le ita directly, ashan itakum bi fahimu ketir ketir an mawdu bita al saha al akliya. Nasma ma de ma badu. Wow. Thank you for the tea, Mimi, my daughter. Mama, Christmas is coming soon. Yes, my daughter. I know. What do you want me to buy for you? There's a nice dress my friend wore yesterday in church. I want a dress like that. I also want earrings, shoes, and a watch. I'm tired of Bosco's issues. I don't know what can we do about him. I don't know what can we do about him. He's also very dirty, Mama. Why can't you send him away from our house? But where can we take him? You know he's an orphan. Hey, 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 hey! Bosco! Bosco! What are you doing here? Go away! Go away! Cecilia, leave him. Allow him to fetch water. You smell bad. Bosco, go away or I cane you. Go! You go! Cecilia, you don't beat him. Leave him, please. Cecilia, it is wrong to treat someone with mental health disorder like that. Now, where do you expect him to get water? What will he do with water? After all, he neither bathes nor washes his clothes. Hey! Don't make fun of people like him. Instead, we should treat them with care and dignity. Don't disturb me, please. If you are as caring as you claim, why don't you take him to your house? Being cruel to such people is bad. This boy is human like you. He needs to be treated with respect. Remember, nobody chooses to go through this. It can happen to anybody. It's enough. Stop bothering me. This crazy boy is here again today. Bosco, Bosco, there's no food for you today. You go away. You are scaring my customers. You, please serve that customer. Oh, Pastor Joel, I am very sorry for the inconvenience caused by this boy. I am sending him away now. Bosco, I will beat you if you don't go. Sorry, Pastor Joel. This boy always comes here. Some customers always complain that he's weird and crazy. This is not the right way to talk to a fellow human being. The way you are talking to him can worsen his situation. Sorry, Pastor. I didn't mean that. It's okay. Can you give him food? He seems to be very hungry. Okay. By the way, I always see him around the market. I wonder what happened to him. Do you know his family? I don't know what happened to him. He is a nephew to Rebecca, the woman who prays with us in the church. Oh, I know her. I think I will visit them in the evening. He really needs help. Anyway, how much is the food? It is 10,000 South Sudanese pounds. All right. Here is your money. Welcome, Pastor Joel. Have a seat. Thank you so much, Rebecca. Oh, how's your daughter, Mimi? Mimi is fine. She's studying. That's good. Rebecca, you know it is a call for us believers to care for the needy. I was in the restaurant this afternoon and I met Bosco. I heard that he lives in your house. Yes, Bosco is my brother's son and he's the only surviving child of my late brother. Oh, I'm sorry. What happened to him? We don't even really know, Pastor Joel. Bosco was born as a normal child. He developed these mental health issues after his parents were killed. in communal violence. He's the only family member who survived that attack. Oh my God. This is a very sad story. 5 years later, his behavior changed. He isolates and sometimes he calls the name of his late mother. This is unfortunate. He seems to have difficulty in speaking. Yes, he rarely talks. Sometimes he spends the whole day without saying a word. We have tried our best. Now, I don't even know what else we can do. Rebecca, we must have faith. Mental health illness are like any other diseases. Bosco needs proper care, counseling, and treatment. By the way, in our church, we have a local NGO that provides mental health services. There's nothing we have not done for Bosco. Pastor Joel, I'm taking care of him. I know. Caring means treating him with love, respect, and kindness. Additionally, his feeding and self-care should be improved. This simple thing will also help him recover. Please, Rebecca, bring him to the church tomorrow. I'll be there. Thank you, Pastor Joel. You are always welcome, Rebecca. This message is brought to you by BBC Media Action in partnership with AMREF, Caritas, and the University of Verona, with funding from the Italian Agency for Development Cooperation. ده آي راديو، عينك على جنوب السودان. عينك على جنوب السودان. عينك على جنوب السودان. Now you have heard that drama there, and my guest right now is here with me in the studio, Emmanuel Moju Andrea, who is a clinical psychologist working with the Health Net TPO, and he's going to explain to us more about the drama that you've just heard. Emmanuel, ana fokur jidan alela de mara tania ita gi ja lana fi dakil studio ta Eye Radio, ashan na bi wonusu an modu ta saha al akliya. Wa lela taban modu tana al hu an mental health disorder, wa ya hu drama nas ma kulu be Ingilizi. Ana azu kede kalamat al fi fogo ina de kede tarjimu le mustamin tana al hum shagalin be Arabi, al hum ashan kede bagdar fahimu shunu ya kan fi jua drama de zato. Fa shukran, shukran Mama Helen. Fi'lan yani drama da haja bi lemis gelib zol. Le? Li'annu kan ita gainu tariga al nas gi itaamal ma Bosco, asasan ita bi suf inu de nas umon ma aruf haja al isim to marad bita agil de shunu. Awalan, yani, asan nas bi afham, ana der nabda kida. Inu marad bita agil de asasan huwa marad bi amsuku zol fi mukh. Yala laman bi amsuku ita fi mukh, bi kutu ita ma bagder bi halilu kalam al gi ja fi mukh taki. Bi kutu afkar taki ma bi kun adi. Bi kutu ita ma bagder amul hajat sikili ta nas tanin de. Yala asan biga nas ma aruf gal sik de yau de teriga al nas al indu amrad bita nafsiyat au amrad bita agil bi hasal, yala tawali umon bi bada shunu? Bi bada amulu sikil zede. Al mushkila al kebir al hasa nihna ligina hina huwa adam tafaham, wa fi haja bi gulu stigma. Arabi bi gulu wasma. Au mumkin be Arabi al basit na bi gul alama. Alama de jai min wen? Alama de jai li'annu Bosco asasan biga ma gi wonusu be teriga ta kul yom al kan mafrud kan nas kulu bi wonusu behu. Nimra 2, Bosco biga ma gi kasulu gisim to, ma gi beredu. Nimra 3, Bosco biga ma gi kasulu gumasat. Biga zatu ma gi sowek sunun bitau. Bosco biga ma gi beredu. Fa haja del kulu nas ma arifin gali le, sorry, gi hasal li'annu muk bita Bosco asasan biga ma gi, it cannot filter issues. It cannot filter the information that comes in. And that's the reason. Wa haja al ana de tkelem fi modu bita wasma asasan huwa fi talata anwa bita stigma. Awalan fi stigma al bi ja min mujtama al huwa bi gulu public stigma. Fa haja al nihna gaidin nishuf hasa hina de public stigma. Li'annu hata fi mahal bita mat'am, ma deru asan Bosco zatu bi kun fi mahal bita shunu? Bita mat'am hinak. Le? Li'annu umon gainu gal Bosco zol waskan. Lakin hum ma arifin inu Asasan kan aliju Bosco, Bosco bikun zai ai zol. Da haja nimra 1 al ana der itkelem fogo. Yani nas bishuf inu kan zol biga indu mental illness au bikun indu marad bita agil au nafsiyat, manau zol kalas biga khatar. Zol biga ma mafrud bi geni ma nas. Yani mafrud huwa bikun gaid barau. La. Yani asasan haja nimra 1 al mafrud nihna binamul, mafrud nihna bihtam zol da. Zai nihna shufna min munu? Min al gasis. Min al gasis. Gasis kan ihtam ma Bosco bi teriga kwes, hata zatu ishtara lo akil. Haja nimra 2 taban bigulu self stigma. Al self stigma de yau zatu kutu Bosco biga hala bitau gi tala akab. Leanu kulu hajat al uwo gasma de, fi juzu min al hajat uwo bifahim. Fi juzu uwo ma bifahim. Yala hajat al uwo fahim da, kan biga uwo, kan dakal fi muk bitau hinak, bikutu uwo bainu nafsu bitau kan biga ma indu faida. Yani fi daya tani asan uwo zatu biish, yani uwo bishuf nafsu kanu huwa galtan. Yani uwo bikun fi haja shikil fadiya biyagdar bija fi ras to. Asan kida ita bainu silent, bikun uwo sukut, ma der itkalam kulu kulu bad mara fi awkat tanin. Hata lo de arad bita marad bigulu schizophrenia, lakin asasan juzu minu al kutu Bosco biga zede, juzu minu al huwa stigma, al huwa bigulu bil Arabi wasma. Fa teriga bitau bas, mafrud kan nas kede itamal mau be teriga kwes. Al nimra 3 al huwa institutional stigma. Yani masalan, ita fi mahal shogol, wa ita biga ligo muk taki be karabo. Nas bita mahal shogol ma bifahim gali zol de indu nafsiyat. Haja tani kaman bad mara fi mahal shogol kan arfu gali zol de indu nafsiyat au zol de indu marad bita agil, kalas, nas del ma biwadik shogol. Nas bibada bigul, "Zol de kaslan. Zol de zatu ma fi daya keli wodi shogol, lanu baden kan wodi lo shogol zatu, uwo ma biyagdar biyamulu." Kulu de adam tafahum, lianu umon ma fahim gali ilaj bita marad bita nafsiyat au marad bita agil, uwo basit, biyagdar bialiju bi teriga basit jiddan jiddan. Yani asasan ze masalan fi Juba hina. Iza kan masalan Bosco de woddu fi mustashfa Juba, kan asa bikun ligo ilaj. Lanu fi ilaj asasan. Hata lo ma wodi le mustashfa Juba, kele yamshi le ai iyada. Fi dakatir fi mahalat ze masalan fi iyada bita jamaa Juba. Fi dakatir hinak al biyagdar bisaadu asan bialiju. Fa hina ita bitalga inu kan baga ita indak marad bita nafsiyat, yani ita mashakil bitak biga bizidu, wa mashakil taki zatu ma fi zol bikutu bala bitau fogo. Wa kulu de complication bitau bikun fi. Awalan kan umon gamul zede shikil haja al asa de umon gamul de, bikutu ma fi zol bishilu Bosco asan biwodi fi mustashfa. Hata Bosco zatu fi awkat al uwo bifahim shwiya haja, uwo ma bagdar fatis ilaj. Lanu uwo bishuf nafsu zatu ma indu faida. Uwo bishuf nafsu zatu ma fi daya. Kan uwo zatu rua hinak munu mau? Uwo ganu de tabu gisim. Yani de tabu gisim sakit. Yani ma fi haja tani biyagdar bisaadu hinak. De haja nimra 1. Nimra 2, ita bishuf kalas uwo bibada geni gena jato barau. Uwo kalas ma bija fi nus ta nas. Hata fi wakit al bad mara ita biligo kanu uwo gi fahim haja, uwo ma bagdar ja fi nus ta nas. Le? Kalamat ketir al kan uwo asma min nas. Nimra 3. Nas de biga ze adu. Aha, aha. Wa kan uwo biga kalas gi geni barau zede, mana kalas fela nas kulu biga adu ze ita kalamta. Yani nas kulu biga adu, wa ma fi zol bihibu, uwo zatu yau barau, wa de yau sabab ita bitalga inu nas tanin tuwali bara muzun. Bara khanagu nafsu fi tomon. Gali akher ana kede rua. Ma uwo ma indu mahal tani ali. Sorry. Ma indu mahal al bihibu. Kulu nas ma deru. O ita waskan, kasma gafin, gumasaka wasaka, kulu hajat del kulu. Ma fi haja tani al kwes al biwonusu lo. Yala ita gi ligo, biga fi awkat zede, nas tanin al indu zol, al indu marad bita agil fi bet bitomon, bibada dusu zol de, umon ma dere kede jibu zol de fi mustashfa. Fi yum min al ayam, yani, ana mashet fi Warap. Fa fi Warap ana rua ligo zol robutu be genjir, bas fi oda zeda. Ashan rasu galu ma kwes. Ay, gal rasu bitau ma kwes. Yala kaman bidal bi kan baras, kede shilu wasaka de bara, gi sibu hinak. Kaman gi bul, gi geri hinak. Zata ana istakar guna ya jama de kalam ta shunu? De manatu gi zidu lo nafsiyat zatu. Ziyada. Ziyada. Zidu lo nafsiyat ketir jiddan jiddan, lanu guwar bitau fi mahal de, zatu akil kan jibu uwo bakul kef? Yani haja sab jiddan jiddan. Yani biga Yani nas tani bi ainu ze de gal la akhir keli na dusu zol de. Bidal bi wodi fi mustashfa, uman bi bada sunu robutu ze daga al ana kan ainu fi Warap da. Wa de haja ma kwes jiddan jiddan. De ma haja kulu kulu kwes. Fa de haja al bi hasal kan nihna indana zol al indu nafsiyat, au marad bita nafsiyat fi bet, wa nina bada amulu ze de, maana khalas, ana aslu der demir zol de fi nihaya. Haja al muhim mafrud nina binamul, mafrud na wodiu le wen? Le mahal bita ilaj. Fa bardu, nihna kila aruf gal zol al indu marad bita nafsiyat de, huwa zatu bi nafsi bitau bi agder bi ishtakal. Kan aliju, huwa bi ishtakal ahsan min zol al zatu muk bitau shunu? Kwes. Yani, nas ze de, bes de zuruf bita marad al fi muk bitau de ya. Wa der lo ilaj. Aha, der lo ilaj. Wa ilaj zatu mojud. Lo kan gal ilaj ma fi, de kan biya bi kun mushkila. Lakin ilaj mojud. Fi kulu iyadat ita bi talga, ita kan ruwa, mumkin bi agder bi hawil ita fi mahal al fogo ilaj. Fa de juzu min al hajat ya Mama Helen, al anina shufna gi hasal fi masrahiya da. Yani, bi wari inu hagigatan, anihna derin malumat ziyada. Muwatinin bitana au community bitana bita Junubin, kan Junubin bitana fi Junub Sudan, lisa anihna derin malumat ziyada fi amrad bita nafsiyat au amrad bita agil. Wa de haja muhim shadid al, yani, de fursa asan nihna bi agder bi wonusu kalam de, asan bi agder bi kutu, yani, nas al ma indu malumat bi agder bi fahim shwiya kida. Tayib, fi kalam kulu al ita sharah da, dor ta nas usar hina bikun shunu? Hal huwa ze ma ita gulta bikun adam information au kaman nas bes fikra inu zol kalas kan muk to karabu, karabu, ma fi lo faida, ma fi dai zol bi ishtagul bo wala shunu? Fa de ya kalam al fi, wa ana shaifu fi zol lahi gana bi telefon. Ai. Taban gibel ana ken gal kede asalu sual. Kulu zol kaman anas ma ina de, ana bafta kede nishilu telefon zatu. Ai. Ashan mumkin zol bagder asalu sual le nafsu toto. Yimkin zol de indu zol ze de mo fi bet, wa der istifsar. Kele ana ma shilu zaman de, ana bi shilu telefon, ana bodi le takum fursa, zol al bada dugu de, nediyo fursa, wa badak ayi zol indu sual, au idafiyat, au kaman indu der maluma ziyada, alela expert maana fi studio, wa bagder weri le takum ketir wa ketir, kele ana shilu ayi radio. Hello, marhaba. Hello? Okay, zol de zahir ma jahiz, lakin ana gibel ga asalu. Ya, fi zol kaman fi kat. Eye Radio. أهلا وسهلا، أنا هاني سامويل. Ahlan, marhaba. الزعيم أبو لي. Marhaba, الزعيم. سلام لك ودكتور محمود في الاستديو. مشكور بما فيه كفاية، والسؤال تاعي بس جميل، والسؤال تاعي بس كان سؤال قبل شوية. بتاع أسرة. أصلاً لو في زول زي ده في المجتمع بتاعنا أو في أسرة بتاعنا، طبعاً الأسباب بتاعه كتير. إذا كان ده سبب بسيط، داير أبد رعاية أو أبد اهتمام أو محتاج لاحتياجات كده معين، ممكن نقعد مع تحت رواية، بيكون في زول في الأسرة، بيكون صديق له أو بيكون بقدر دايمًا بيتفاهم معه، لأنه في الأسرة أكيد في زول بيكون تلقاه بيقولوا ده متوب بمشي مع فلان. مثلًا ممكن يكون في دور سواء الأسرة يقوم بده، حتى بعد لو في استشارية مع دكتور واحد. الشيء الثاني، تلقاه ممكن هو زول كويس، هو زي ما بقولوا، هو كويس ما عنده مشكلة، لكن عدم التفاهم. يلا زي ده، إنه زول تلقاه فاهم، الناس بعينوه كويس، لكن عدم التفاهم أو الناس ما قاعد يفهموه كويس. بنفس الكيفية، المفروض كمان نفس الكيفية كمان الزول بقدر يفهمه هو كويس عشان يشرح الجواه شنو، والناس كمان تكون بتعكس الكلام ده، ما يمشي إلى stigma القبيلة. ما المفروض يحصل، المفروض كان يحصل شنو؟ عشان نحن نقدر ننقذ الإنسان قبل ما الموضوع يتفاقم يمشي لقدام، بما إنه كان حاجة بسيط حله في عندنا في أسرة وفي مجتمع قبل ما يمشي للمستشفى. شكرا جزيلا. شكرا. الزعيم أبو لولو، كلنا نشيلو تليفون تاني. Eye Radio. Okay, فقد ده طالما فتحت كات، ممكن أنا بشيلو تليفون تاني كمان عشان نضيفه في كلام بتاع زعيم أبو لولو. وطبعا ده نقول عن موضوع عن stigma على الناس اللي عندهم مشكلة في عقل. Eye Radio. ماما هيلين. أيوة. كيف؟ أنا تمام. تشارلستون من واو. نعم، تشارلستون، مرحبا بك. سلام لك وسلام لضيف بتاعتنا في الاستوديو. نعم. سلم لنا. أنا كويسين. شكرا للدراما وللبرنامج اللي انتوا قاعدين تقدموه كل يوم خميس. وشكرا له للشير بتاعه. حاجات اللي قاعد يقولوا ده كله صح. Hatta indina fi medina Wau ini zatu fi haya marat ita balga. Je kalam al galu zol, saha bitau ma kwes, ita balga roboto fi bet, u nas ma darin izairu zatu le nas. U bogod akul fi dar bet, fi mahalat wara hinak ashan nas ma yishufu. Lakin ana dar awassil risala bita inu, annas al biyamulu hajat ze de, kalu nanzuru inu Rabbana yau jab nas de. Wa anina zatu ma nukushu fi shuun bita Rabbana, lianu ze ma jab zol de, u katau fi usra bitatna, kalina nahtam bo. Yani lela ita balga fi zol ze mara, masalan indu marad sara. Marad sara de ma kulu yom yau bermiu. Kulu zaman, yani kulu shahar wala kef yau bermiu. Lakin kan ita mashe mustashfa ita balga ilaj bitau. Ita lo ihtamet bo, ita balgau wahid min nas al, yani, mumkin yagdimu mujtama fi mahal al ita gaid fogu. Ita bihtam be ilaj bitau. Ita lo adetu shogol ma hu bishtagal. Lakin anina yau bigina nitolo nas bitatna masalan, akul bitau ma kwes, anina binitolo masalan, hum yakunu ze de. Anina yau kaabin, mush hum yau kaabin. Nihna al kwesin, nihna yau kaabin. Lianu binarif haja al kwes, lakin ma gaidin nafal haja al kwes le nafsa bitau. Ana dar agul le akhui de inu, kalum yagdaru yuwassu tawiya bita kalam de. Lianu Junub Sudan nagisna kalam ze de. Tawiya ma marat, fi nas ma gaid yusal lem. Kalum yahawulu yuwassu, be abri radio ze de, be abri television, be abri hajat ketir. Bardu yanzilu fi mujtamaat al basita, yamulu awareness, ashan nas ze de mumkin yagdaru yalgu. Hal indum fursa mumkin yagdaru yuwassu tawiya bara min itar bita radio. Lianu hajat de malyan fi Junub Sudan, u nas bas bishufu bas bigulu, de zol majnun sakit. De zol wala indu rasu ma kwes. Lakin anina ya mafrud biniwai nas de, lianu anina al arfin kwes, hum al ma arfin kwes, anina binisalom. Lo salenam, hum bagdaru bifidu mujtama baden. Naam. Shukran ketir, Charles Tony min Wau. Daiman tanin gi kelimu gali silik to fiko. Ai. Ana ma aruf kef gali silik fiko ya tu silik zatu ya u fiko fi rasta nas. Yimkin inta bagder rudu le zai ma bululu Charles Tony. Wa mumkin kaman la der dugu telefon asal sual, istifsar, wa indu idafiyat, ita marhab tawali. Lakin ana budi fursa le Emmanuel Moju, ashan hu bagder kaman comment fi kalam ta nafarin del. Fa shukran Mama Helen. Hagigatan nas bigulu gal silik bitau fiku. Aha, sabab to shunu mon biwonu zede? Li anu zol da teriga ta taamal bitau biga, sorry, bikhtalif min tagalid bita nas. Yani masalan kede ita kan fi mahal bika, hal ita bidahik? Ita ma bidahik, lakin zol al majnun kan ra fi mahal bika, mumkin bidahik. Le? Li anu hu ma gaid ihalil hajat fi muk bitau kwes. So dur bitana shunu? Hu gi fahim hajat bi teriga bitau barau. Hu gi fahim bi teriga bitau barau, ala hasab bia al hu hinak fogo. Le? Li anu muk bitau biga ma gi halil hajat. Muk bitau biga ma fogo logics. Logic biga ma fi fogo. Fa asan irajau fi logic, lazim nihna nahtaramu. Awal haja zat Rabbana bitkalam kalam de fi kitab al muqaddas, yani, hu bitkalam inu, yani, keli ikun fi rahma le nas al tabanin zai da. Yani, de irshadat min Rabbana. Lakin anihna dur bitana zatu mafrud bikun shunu? Keli nihna awalan narif inu azol al taban min marad bita agil da, keli na ma inu gal de zol masalan kaslan. La, zol de ma kaslan. Keli na ma inu zol al indu masalan al nafsiyat da, gal zol de ma indu adama shunu, gal ma indu iman. Lanu nas tani bigul inu imkin marad bita nafsiyat de beji li anu fi arwah al sharir, wa ita lo ma indak iman, mumkin arwah al sharir beji bidakhal alaik, yala badak ita biga shunu? Indak marad bita nafsiyat. Nimra tani, yani nihna mafrud kan nas bita usar wal kanais, keli nihna nahawil sala bia al kwes le nas al indu nafsiyat zede. What do I mean? I want to say churches and the homes must create safe spaces to support mental health individuals. Yani, lazim huma keli create that situation asan keli ikun fi bet. Situation de bitala kef? Lazim ikun fi muhaba fi bet le nas zede. Nas zede sala kan uman gamul shunu, keli na fahim gal uman ma gamul haja de be dur. Ma gamul be dur, ya. Aha, uman ma gamul be dur. Yani de haja asasan already fi jua muk bita hinak, u ma bi agder hinai da. Nimra talata, yani asasan fi haja bigulu empathy. Empathy de manahu mufrud ita takhutu nafsak fi mahal bita zol al indu nafsiyat da. Hal kan de inta, hal teriga ita bita amal mau de kwes? Ita bitalga inu ma kwes. Fa empathy biwori le nihna inu keli nihna awal haja kutu nafsi bitana fi makan bita zol al ayan da. Yala badak keli nihna nasarraf min hinak. Kida bagdar wodi le nihna fursa asan nihna bagdar asma le zol al indu nafsiyat. Nimra 2, bagdar saada nihna asan kan ana gi wonusu, ana ma bi gata gediya bita zol de gal yaki zol de waskan, zol de ma gi beredu, zol de kida kida, zol de kida yutrudu min bet. De kulu wasma ya bi jib kalam de al huwa al stigma. Fa de al hajat al mufrud, yani, nihna ma kelina namul. Leano kan nihna kan insan bi amul hajat ze de, mana haja al isim to insaniya de bikun ma fi fi haya bitana. Al insaniya bikun wadar marra wahid fi sunu? Fi haya bitana. Le? Leano al insaniya de asasan bi yatlub inu keli nihna ihtaram badna wa bad, keli nihna wodi le kulu zol makan bita fi mujtama, wa keli nihna zatu kutu nas tanin awal minana. Leano ma fi zol bi yagod barau. Kulu zol der insan atani. Hata del al ayanin indu nafsiyat. Fa de shi nihna mufrud fi biyut, yani, keli nihna nahawil nasma. Bardu, yani, maybe fi ayamat al jai gidam lo indana al nadwa ze da, mumkin ana der jibu zol al gabul kida indu nafsiyat, wa aliju, wa biga kwes. Kede jatu, huwa ya ja wonusu kalam de. De kalam jamil kan hasal. Ai, kede huwa ya jatu ja sharik kalam de ma nas, gal ana yom dak gamul zede, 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 de kan sikil bita haya bitai zede. Nam, nam. Aha, yala hasa de kede suf, ana biga kef? Filan fi nas kutar anina alijnahum, hum biga kwesin. Hasa kan ita gainu zatu gam musku musuliya al akbar min nas al indu mu kwes. Nam. Fa iftekir kaman, mumkin testimony zede, keli nihna namul. Yala haja tani anina fi bet. Nas zede keli wodu akil. Kan moya keli wodi lomon. Kan anina gi kasul nafsa bitana, keli na kaman kasul lomon. Kan de wakit bita akil, keli na ma istena gali kede omon ya ja gal ana jian. Lano nas del bad mara ma bi fakir jian. Nisitu akil zatu. Bi nisitu, aywa. Fa kan de wakit bita akil, kaman keli zekiru lomon akil. Kan wakit ita gara kasul gomasiatak, shilu bito de sawa. Kan saba saba ita kun gum, yala huwa lisa ma fakir kalam ta muswak, jibu muswak to gal hak. Maybe amail bita kindness de bagder raja juru muk to shweya shweya. Jiddan, jiddan. Shuf kede, fi haja kede ana haki hina. Ita inu malumat laman beji fi ras bita zol. Laman malumat de wasal zede, fi tahalil mufrud bi hasal. Yala tahalil de kan hasal, bikun fi feeling. Yala feeling de bi wodi ila mood. Yala mood, tagayir bita, bigulu shunu de, attitude, change in our attitudes. So, tagayir bita mood bitana de, bi wodi ila biga nafsiyat. Ita shuftu? So, iza kan masalan akhbar al kulu beji fi ras bita zol al ayan de, akhbar al kwes, akhbar al ma bi asar fi haya bitau, mufrud ita bi ainu saha bitau zatu, yani afkar bitau bi bada raja shweya shweya. Masalan fi bet al fogo kore kore ketir. Fi biyut al fogo kore kore ketir del, ita bi talga inu, yani ma bikun fi salam. Wa lano ma fi salam, bikun fi nafsiyat ketir fi bet hinak. Wa lama nafsiyat bikun fi ketir fi bet hinak, mana bi wodi ila shunu? Le amrad bita agil fi bet. Bi wodi ila al mashakil wa haya al afdal ma bikun tani fi bet. Fa de juzu min al hajat al nihna lazim nafahimu nas bitana asan keli omon fahim gal ya jama, nihna kulana insan, wa nihna derin bad bitana, wa nihna derin nitaamal bi tariga kwes ma nas al indu nafsiyat. Fa fi sual gibel al akhir hina bigul hal hajat zede nihna bi agder amulu bara min studio zede? More awareness, yes. Naam. Kalam da anihna binagder namul shunu min al studio. Lakin asasan bi yatlub inu, yani, munazamat yal hasa nas BBC Media Action, nas Amref Africa, nas Health Net TPO, mufrud lo kan fi dam. Lo fi dam, felan, yani, fi mahalat al umon gaidin igadimu kadamat bita insaniya fogo, mufrud de mahalat al umon tuwali kede amulu tawiya zede. Fa de felan bi agder bi amulu, yani, kulu munazamat mumkin bi agder bi wodi lomon dirasat, kef asan umon bi agder bi sharik malumat zede bara hinak, wa zede bi agder bi saadu muwatinin, bi agder saadu nas al kan ma fahim ma huwa, ma fahim yani amrad bita nafsiyat, asan umon bi agder bi sarraf bi tariga kwes. Naam, kede nshil telefon de, Eye Radio. Hello, marhaba. Zol gi dugu min gibel, yimkin khat to biga taban, lakin fi nas, nafarin rasul rasail hina, wa ana kaman bihibu asma minakum al gi follow na fi social media. Abraham Mayen Mabor, ma weri wo gi dugu, wo gi rasul risala de min wen, lakin wo gali, wo gi tabian na wen, lakin wo gali, that is a very nice discussion and benefits the communities. And then Ajek Atiu is just saying, Georgios, keep your comments coming. If you have questions too, you can do that immediately. This is an opportunity that we have Emmanuel Moju here, mental health expert who can explain more and more to us. Wa ana bardu gibel gi fekiru, ze ma ana gulta, mumkin ita bi dugu lena telefon tawali kede. Ana kutu rakam de, fi nas tanin bad mara bi salana, uman ma bi zekiru arkam tana. Ita bagdar daiman wenusu ma Eye Radio ala nimra ta telefon 0911986986. Au ita bi resilu risala ala nimra 0913986986. De Eye Radio. Mama Helen. Ai, marhaba. Kwesin? Ana kwesin, marhaba tawali. Alhamdulillah. Lucky Boy. Munu? Lucky. Lucky. Okay. Taban al barnamij ta nas al fagadu al agul. Al masalan al Arabi bigul al agul da fi zimma ta al wai. Zol al wai da, ya huwa al zol al fagid al agul da fi zimma bitau. Taban al nafsiyat ya huwa beji fi hala ze da, bikhalik tafgud al agul. Lakin ita zol al wai da ya huwa ena bitau. Ze ma galu def al wasi da, inu lazim tahtamid ala zol da fi yaddak. Yani da barnamij kwes. Al nas del, zol bigul ma barif nafsu. Lakin laman tawri al hajat, fi ayy haja tawali tawri lahu. Fi zaman ta kida, zaman ta akil, taghasil malabsu, ta'mul lahu ayy haja, tahtamid behu. Baden al agul bitau da barja shwaya, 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 laman yabga insan zai ita. Lakin iza ma tahtamid alayhu, ya hu inu nas del bafgadu aktar wa aktar min kida. Fa shukran lakum. Shukran lek kaman, de comment hinaka, wa almost, yani, de zol al, masalan, gi empathize wa arifu, masalan, role ta individual au community au family shunu, ashan bagder wagifu au saadu zol al indu mushkila agliya. Eye Radio. Hello. Yes. Marhaba. Ahlan, maana minu wa darib min wen? Ha? Inta isim taki munu wa ita dugu min wen? Ana isim tai Butros min Ganji. Ya Butros, marhab tawali le barnamij. Ita kun gasma Eye Radio hinak? Wala, radio, Eye Radio na gasma. Kalas, kwes. Yalla, kalam taki shunu au sual shunu? Ai, sual, ana sumar kalam bitakum de kalam kweis. Kalam tamam, tamam. Ana kan indi wahid brother kida nafsu indu nafsu marad bita sara de. Lakin jina wadina fi usratuna, yani, fi dawa hinak. Yom wahid bi sidi wahid. Naam, Butros. Ya, fi ferik ben marad bita sara wa marad au zol al indu mushkila al bikelim gali rasto karabo, biga gi act ze zol majnun. Sara taban zol de bikun kwes, mumkin huwa bi waga waga, bi juru, bi jada jado, de bi jada jada zol. Lakin hasa ana gi wonusu an zol al indu nafsiyat yala ras bi karabo. Sara wala da, sara wala da, wala waga waga de ya sara. De ya sara, ai, mushkila fi muk de ya wala gi kelim gali zol de biga imkin majnun au rasto biga karabo. Karabo. Ya. Biga, ana fahimta na, La, ya, felan gerib de ina kaman wonusu an marad bita sara. Taban kan diktora fi weri lena, lakin de bizatu kan na wonusu sara fi iyal. Wa de kulu ya hu na wonusu fogo hasa, mumkin na bisilu idafiyat ta sual takum kaman min hinak ashan ita kaman bagder ligo ijabiyat le hinai. Ana kan bes deir asalu, al nas al masalan indu mushkila de, ita mumkin bizakir gibel ta gulta fi kalam ta ilaj u fi haja tanin mumkin zol bagder ligo. Lakin ana shilu telefon de wa ana basal sual tai. Halo. Lanu sual ta nas barra hinak ya muhim. Marhaba. Salam alaikum fi dakhil studio, salam le kullu mustami'in bita Eye Radio. Naam. Salam le mustami'in bita Eye Radio. Ana de nugul bejed fi mujtama bitana, baad marat talga fi nas al indum bejed, wa talga fi nas al agil bitahum ma kwes. Yani fi nas bara bejam ma barfin bonusu ma nas al baad marat indum nafsiyat. Yani zol kan ja jira indu nafsiyat u kida. Yani talga zol darbu zol su sitin zol atan. Bugul amsi da jira ma nafsiyat za kan inda, ana indi zat. So ana agid zol al bikun indu nafsiyat ma bitkaya. Lanu already ita kalam ta lo kelma mumkin bajira. Ana de nugul taban mashakil ma nas. Lakin fi wanasat al mumkin ita alela majara zol indu nafsiyat. Hada ihtimal kan gaid fi makan kwes, lakin huna kaman ja fi South Sudan, hu biga taban, hu biga kida. Yani fi wanasat ita gulo, mushkila bitak shunu, hu kan ja kale, taban haja ta, ita bai tabda tani fi gulo haja ta dunya woje, Rabbana yadik sabur, Rabbana yadik akida, bukra bad bukra, haja ta ita, ita tagidu da, ita balgau tani, haya bitak mumkin bamshi le gidam. Lakin haja ta mumkin, so nas bitana fi mujtama. Baad mara fi mujtama, fi nas al fogodo yal bitam, fi nas al fogodo umahat, fi nas al fogodo abuhat. Yani zol lama nifeti zaki zol benisba lo aziz, yani bakhali zol indu nafsiyat. Nas nugul le nas bitana, tamam? Kede fi wanasat al mumkin nonusu ma nas bitana, ashan hum ma yazalu minna, hum yakunu murtahin minna. Yani de mumkin bisi afkar al batal bara min rasi. So de bas mudakhala de bisi. Shukran. Ita ma zakir lena isim taki? Ismi Paulino George min Wau. Okay, marhaba. Shukran le ita Paulino George min Wau le mudakhala taki. Wo zakiru asbab tanin al mumkin bagder sibu ras ta zol bamulu, gibel tani kaman zakiru fi drama al kan amulu de. Wo de kan sual zatu fi ras tai. Ana kan deir asal ita kaman mumkin ta buri lena kan fi tanin aktar min de al bisibu ras zol bifiku, zol bes bigum saba ze de ras karabo, wala fi haja tanin gairu del, uzur, zuruf u shunu? Shukran, shukran. Ana beji berja le Butrus, wa ana kaman beji bitkalam kalam fi Paulino. Felan fi asbab ketir al bijibu shunu? Nafsiyat, au bijibu amrad bita agil. Awalan, kore kore fi bet. Ze ana gibel kelim, kore kore kan biga ketir fi bet, ita bainu bigeru tasarrufat taki. Au bikutu ita bigeni mughalik. Yala min mughalik, khalas bigeru teriga bita attitude, ana ma bigulu shunu bil Arabi. Yani bigeru tabia bitak, yani al kan ita zol hadi, ita khalas biga shunu jahajan. Baad shuya ita bigeni, ita gul, ana bisibu mahal de. Ita bara geni bada geni barau. U guwa taki barau de zatu, ita gi fakir hajat al batal. Yala, haja de ya de geru shuya shuya ze de. Baad shuya khalas ita gaid nafsa taki. Iya zol kan ja garib ma ita, ita biga jahajan. Wu zatu wala amul le ita haja. Ma amul le ita haja. Lakin ita biga jahajan. Imkin zatu zol ja habis ita haja basit ze de. Kalam al fi muk taki de ita bihawulu min ita, hawul le zol de. De kulu, yani, silsila to geru ze de. Lahadi baad shuya ras taki bi shunu, bitarshik. Khalas ita bada wonusu barau. Kan ita gira fi sika ze ita gata ku, ita gi midu midu hajat, ita gam wala amul shunu. Yau de ita geru khalas. Yau de ita geru lahadi khalas shunu, biru batal. De teriga wahid. Teriga nimra itnin, baad mara fi nas tanin biweledu. Biweledu be haja, fi haja bigulu jin, ana ma aruf bil Arabi bigulu shunu. Jin de asasan huwa gaid fi juwa gisim bitak hinak. Huwa ya biwodi testosip bita insan, ita bikun shikil zol yatu. Fa haja de biweledu ma ita sawa. Yani bikun haja wirasi. So mumkin biweledu ita ma haja wirasi, ma jin bita nafsiyat de fi juwa gisim taki hinak. Yani, masalan, kan ana indi nafsiyat, imkin wahid min jana bitai kaman, baden bikun indu shunu? Marad bita nafsiyat. It becomes genetic. Aha, it becomes genetic. That's very true. فده ممكن واحد من الطريقة التاني الممكن زول بيقدر يبقى شنو؟ عنده مرض بتاع نفسيات. Family history. أها، بيكون جاي من family history. تانين بيكون مثلا زي في زمن بتاع ولادة، وكان في مكان مثلا بيجروا جنا من بطن. كان أثر في مخ، كان أثر في مخ، خلاص بيكون في مشكلة في مخ بتاعه. ده كمان واحد طريقة تانية بتلقى إنه في عيال تانيين بآخر بقى بيكون عنده صرع، وفي تانيين ذاته بيكون عنده أمراض بتاع النفسيات، وعلاج بتاعه بيكون شنو؟ صعب جدا جدا. ففي أسباب بتاعه أساسا كتير، كتير، كتير. نعم. لكن، تفضل. بس أنا قاعد لزمن، زمن ده كان جي جري، وأنا قال يمكن زمن لسه عندنا كتير. يعني أنا ما أعرف إنت بقدر جواب ناس دي في دقيقة، دقيقة، وتضيفوا آخر كلمة كمان التاسو مع مستمعين. كويس. فحاجة أنا داير نتكلم، دي حاجة مهم شديد. أنا داير كده مستمعين بتاعي انتبه. نمرة 1، إذا كان إنت قاعد مع زول العنده نفسيات في بيت، من فضل أعزلوا كلمات تاكي. كلي إتا أعزلوا كلمة اللي إتا بودي له، بس ما تونسوا أي حاجة. نمرة 2، كلي إتا شيلوا عنصرية برا. ده كل عيال بتاعك وده كل ناس بتاعك تا شنو؟ تا بيت. من فضل كلي إتا ما فرقوا، قال ده خلاص بقى عنده نفسيات، خلاص إتا بيسيبه زي ده. ده ما بيكون كويس. نمرة 3، كلي تعرف قال كل زول عنده شنو؟ عنده قيمة بتاع نفسه بتاعه. ولما إتا بكوري كوري معه، معناه قيمة بتاع نفسه بتاعه ده ذاته ما بيكون كويس معه. يعني بيكون نفسيات بتاعه بينزل زيادة وما بيكون يعني كويس كله كله في حياة بتاع إنسان. وكده ما بيساعده حياة في بيت هناك. حاجة تاني، أنا داير نتكلم، ممكن عشان أنا عندي بس دي دقيقة واحد. أنا داير راجع كلمة بتاع empathy ده. كلمة empathy ده كل وقت لما إنت بتتكلم مع زول اللي عنده نفسيات، كنت نفسك تاكي في محل الزول ده. ده بس ما بيشتغل بس للناس اللي عنده نفسيات. ده ذاته كمان هو كويس ليتا كان تقول سلا كان مع أي زول، كان ده في محل شغل، كان ده وين. كنت نفسك تاكي دايما في كل ظروف اللي بيحصل. عشان إنت بيقدر بونس مع زول ده بطريقة اللي كويس، اللي أساسا بيعرف معنى بتاع حاجة اسمه إنسانية. فده حاجة مهم، مهم شديد، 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 شديد. نعم. ده شكرا كثير. في حاجة تدير زيدو؟ والله بس أنا داير نقول إنه يا جماعة، حقيقة ناس ديل اللي عنده نفسيات عنده علاج. جيبوا تاكم ناس ديل علاج في مستشفى جوبا، هو علاج موجود. شكرا جزيلا. يا ده كلام اللي أنا عايز أسمع من إنت، جيبوا ناس ديل في مستشفى جوبا ومن بيلقوا علاج. And now that also brings us to the end of this program, and my guest has been Emmanuel Moju Andrea, a clinical psychologist with Health Net TPO and also a member of the Mental Health and Psychosocial Support Technical Working Group. Thank you so much for taking the listeners through this very important program on stigma, which actually surrounds stigma around mental health. I hope we will continue to have more similar conversations in future. Yeah, إن شاء الله نستمر مع conversations زي ده. وأنا عايز أوري لتكون برنامج ده بيجي لتكون كل يوم الخميس، أسبوع الجاي أنا كمان بيكون عنده part الاثنين بتاع الدراما ده، بتاع برنامج ده. وأنا جيت واقع إتكم بيكون معنا. أنا كان ميتكم ماما هيلين. شكرا كتير. ناس تا أخبار بقى جاهزين هنا، معلش.